Manúic Aung San Suu Kyi, Tamada U Win Myint, itará dunízonoré háñttan, fañssán háñttanor dóre kes diyé. Ziínor mazé fottí ekkán kesor mazé 15 bosór, 20 bosóror dóre zeil óit fare. Ekkán kes aijjó faní no. Héndilla ekkán thaimor mazé Rohingya Aung San Suu Kyi r fúañti, mani NUG r fúañti sáñt dibo, en hoódde íbaya. Toi kissú maincé hoitó saádde Rohingyattú ar honó rasta nái. Hóde ítarar fúañti sáñt don bade honó rasta nái. Tóile añára bout feeling wagaira dekkí de óibo. Dosti mosti feeling hoóddiya. Uggúa añtura ar uggúa sotura. Dui doilla manúic. Uggúa óilde añtura ar uggúa sotura. Ekzonottú suk asé ar ekzonottú théng asé. Théng asé de íte, íte suk zattú asé, ítara hañdor uore loiyé mottor, ítar suk, uitar théng. Duizon ezzon óigiyoi manúic. Ki óigiyoi? Duizon ezzon óigiyoi. Yá zeikká mone hoó ikká zai farer. Tará hamó gorí farer. Ki gorí farer? Hamó gorí farer. Kiyá? Uggúa maincóttu diyan théng, ítarattú yó diyan théng asé. Lekin tará háite ekká bec hár deri. Hamani hom, hána beci deri. Tóile uitar suk, ezzonor suk óiye, ezzonor théng óiye. Kiyá? Ezzon añdá, ítattú théng asé. Ezzon atur, ítattú suk asé. Tóile héndilla óileyo manúic soli fare, en hoitó saidde. Duizone ezzon, duizon mili ezzon óiyore manúic soli fare. Zodi se dunízon atur óiye de óile, abke noóile dunízon añdá óiye de óile, bik magon baade honó goti asé né? Hórat tán magon baade yíanor honó goti asé né ar? Hórat magon. NUG government hoódde íba Rohingya saidot foijjá de ho bosór baade hítara decór mazé goli faribó hoódde yíanor honó ki nái. Curuwat. Decót goli no faribó de. Yían cótor mazé 90. Decót goli no faribó de yían. Ar goli faribó de yían 10. Añára uggúa héndilla uggúa maincór fúañti sáñt dir en hoódde yá. Tóile íba ki óit fare? Héndilla uggúa maincór fúañti keén sáñt didde? Kissú buddíman maincé hoitó saádde ki híyan baade ar honó rasta yó nái. Híyan baade ar honó rasta nái de héndilla óito gile, tóile yar age de tará no accíl, tó taráttu uggúa rasta accíl. Zeéñtte tará no accíl, añára zeéñtte ICC zair, ICJ mazé zair, añára international field or mazé añárar brother ókkol, báiyain ókkol duñredde zeéñtte, héeñtte de tará no accíl. Hé sulat de añára duñri faijjílam ódode. Hé sulat añára duñri faijjílam. Tóile añára yá tará aiccér ar tará baade fot nái en hoódde yá. Tarare añárar fúañti hásel goillé añára kiccú kiccú faiyum en hoitó saára. Kiccú kiccú añára taráttu hásel nama kiccú kiccú faiyum en hoitó saár. Toi odinna mastar Anuar sábore hoilam fán, bolod guruttú dudor acá gorédde. Endilla mikká óra. Mogor ítarar fúañti milonnán añárallai gór zamaiya giyé de yáttu aró bekuf aibó. 12 lombor bekuf óile gór zamaiya za hoódde. 14 lombor bekuf óile gór zamaiya za hoódde. Añáráttu át théng beggún mozbut tái baade tarár fúañti join onnán motolob tarár gín tará háñsuri óre hál farai no farer. Añára zaiyóre gola bottí sibi dóri bazi añára ekká fargar as na. Híte gom táite añáre dhekká mariyóre doijjat félai diyé dé te. Yá fíti no aññí tattú ki gorír goi? Zu za tuair goi. Tóile añárar nizor buzát mazé añára sórasór inoré golot buli buzír. Óite fare Rohingyar murubbi ókkole ki buzíyoré zar hoódde, hítarar fúañti zaibo hoódde, yián kessú buzá no za. Ki buzíyoré zar? Kiyá tará no aiccíl de yá añára international field ot mazé number one ot mazé añár koum Rohingya zati ókkol héçe kélar. Number one ot kélar hé sular mazé. Yá tará aiyóre añára dui lombor ot fori zargói, tará age foóñsor goi kiyólla, añára tarár uore zaf di foronor mazé. Añára nizor kimot nize árai felair, hotá héndilla mikká ói gel goi. Nizor kimot nize hárai felair. Hé hísafor uore añárattu fottí ekzonottí cis yían gomor no hórafor, duizon, sairzon, fañszon, 10 zon, zara honókkanti boói añára fañszone hotá hoói, 10 zone hotá hoói, 10 zon mili WhatsAppor hotá hoóa no foré, WhatsApp uggúa gurúfor mazé bañdé de hítara tin sairzon siniyar manúic tin sairzon táa de. Baki maincé hotá hoilé ítarar gáat bazilé, gurúfolar gáat bazilé haçi dibou. Oinno maincór gáat bazilé hítara gail dibou, ítara moza loibou. Hálot héndilla. Toi hé hísafor uore nizor górot, nizor parsonalot duizon fañszon boiyó de ottór mazé honómikká hamor gurát motot. Añárattu híba cis íba goillé gomor né. Kiyólla? Hítara Aung San Suu Kyi ziyól háçiyóre ailé íba Ruáinggare fáisala goríbou de, Ruáingga manibóu né no manibóu. Ítara kissú gorí no fare fán goríyóre kanun uggúa aththamrong gorí bañdí raikké. Hontará? NUG government zibá asé, CRPH ottí NUG óigiyoi, NUG ttí NUCC óigiyoi. Hítara zibá bañdí raikké, Aung San Suu Kyi ailé, hítara ógata áttu arimú, Aung San Suu Kyi. Mane, toi hítara ailé, hítara sinisar goillé ba añára oke óidde. Hítara zodi cancel gorí féle, añára oke noóir. Kiyá? Honómikkátte hoói nuaiyé. Hítara añáráre zodi Ruáingga nodiyúm, cancel goríyum en hoiléyo, añára tuáñráre oke goríyum en hoói, añáráre kiyé oke gorí nofaré. Kiyá? NLD partir girós óiye de tará. Hon tará? NLD partir girós óiye de Aung San Suu Kyi. Toi en hoilé hiyá ekkán mosla. Hítara íba zodi neeli aiyíle, añáráre kobul goillé, añára age zai faridde. Óidde. Kobul gorár fóñti fóñti. Saiyó. Íba neeli ailé baf buziyóre laf goríbou de. Añáráre loi gilé zuitóibo, íba bicí kélathi, maiyafua íba silki, íba bicí kélathi. Añáráre loi gilé zuitot foribó né náki íbaye síra gilé zuitot foribó, yían íbaye zaniyóre buzí sinti baade tóiyóre loibó de. Noóile 90r mazé búçottí ail fán, añárár Mastar Anuar sáb, Uccomin sáb, taráre búçottí agerai diyóre, DHRP olaré, ora bút faiyó né, tío goi ikká hañsa mikká tíaiyó, foñsótte aibár cót garit gorí tulí loi aiccúm. Ikká nuaiccó, aibár cót aníle uiththó, noóile yó nái eriya en hoildí. Tóile híbaye héndilla politics háçai zane dé, héndilla dúka di zane dé maincóre, ná? Héndilla maiyafua. Toóu añáráre zudi loiyóre híbaye age zai faribó né saibó, zodi se añáráre sára zai faredde óile cancel goríbo añáráre. Ar añáráre loi za foredde óile yó biccác nái de kiyólla, híbar bafor háta saiyóre asé né nái hoi aijjó juab no de. Aijjó 11 bosór óiye, 9 bosór óiye. Híbar bafor háta saa foribó, Ruáingga eçe accíl né nái en hoilde. Aijjó saiyóre juab no de. Tóile yían óilde NLD r point, CRPH, NUG r point. Ehón ítara rasta arógguat mazé lafó manot foijjé. Ki? Bormar bútore ziín ehón government asé, iínottí Bormar sorkare beggínottí thíp loi félaiye. Tuáñra NUG re support goríba né no goríba? Goríyum hoilé golai féler, mokoddima di féler, no goríyum en hoilé íbare akkuáñre der, tuáñra bút goró, decór mazé tuáñra control goró. Te en hoi hoiyóre NUG re cancel goríbo, Mog Borma, Borma koumor virus buli hoiyóre, giya NLD re cancel gorí féler, bori aiyér. NUG r háta asté asté NLD r háta bori bori aiyér. NLD party cancel gorí féladde. Hítarar part udda cancel gorí féladde óile, hoçé gel goi CRPH, hoçé giyói roiye Akottelon, hoçé roiye fún, hé? Hoçé giyói CRPH, hoçé giyói NUG ar NCC. Guijjattú mulang udda haçiyóre, Ruáingar gín zen haçiyóre fei diyé bar kule, Ruáinga nái buli hoór. Iyó, ítara zudi NLD udda haçi fei diyé de óile, añára zarar kuñúror les dóriyóre zudi hál faraitó saidde óile, kuñúre dum maribó de íbar mazé eddin erait fán no uçíbo, añára eton tái faijjum né. Ítara, ítarar fotólla buliyóre, mane, NLD re thikai rakíbolla buliyóre, ítara program loibo de, híbar mazé 2, 7, 10, 20, 30 bosór fei dibo, NLD re thikaibolla. Baade añára tarár fúti táile ekkuare zindigi bar fura no zaibi. Ibá óilde morbus. Ítarar fúañti dóille, NUG olar fúañti dóille zindigi baáre fúrai no zaibi. Hóde ar rasta nái, rasta ítara no accíl de óte, yar age keéngorí rasta táikkil, rasta yían ya hoçé giyé. Hían dóro na. Kiyá? NLD cancel ói zaibou Bormattí. Héndilla program loi Min Aung Hlaing. Cancel ói gile motto fúrai giyé. Keéngori party aái zaibou alattú. Kiyá? Híbaye ehón dhoóñr party asé de Bormat. NLD re mumikká zaiyóre tíaito no dibou. Party cancel gorí dile. Akser issá NLD partyr manúic ziín asé, híine na koumoré bór háiyoré PDF, CDF banadde. Híba abbar musolmane faredde. Kuranor taakot loiyóre, Amerikar dóil sorkaroré dafaiyóre, Kuranor taakot loiyóre. Íin hodún kafer. Ítara, ítarar dóriya cis yían Allaye óibo bóliyoré no hoó. Kiyá tarár bútore híyan nái. Ze Kuranor silsila yían tarár bútore nái, óibo bóli no hoó. Baki bekkúne dua goríba, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.